وحد الظاهر وهو مخرج الخاء المعجمة عند الرافعي والحاء المهملة عند النووي وهو المعتمد. Dan bermula batas zahir bak keurongkongan tanyoe, khilaf antara Nawawi dan Rafi'i. Bak Rafi'i makhraj kha. Kha, ha, kha berarti berat. Watèe dan ha yang hana titik di sisi Nawawi dan dianya itu yang mat. Lhok titik. Maka jika tidak sampai nukhamah geuneuhak kepada batas zahir yang telah disebutkan, dengan bahwa ada nukhamah itu bagian dalam dari batas yang telah disebutkan, atau hasil ianya dahak pada had zahir, padahal tidak sanggup ia seseorang di atas cabut dahak dan ludah dahak, niscaya tidak mudarat. Oh, yub batas zahir. Hana peue-peue, tataôt, tacabut taôt, meunyoe ka bak batas zahir meukait, han sanggob tageuneuhak, ka keumeunan adakala sanggob tageuneuhak, han sanggob taludah, hana bateue puasa. Dan jikalau masuk waktu subuh, padahal dalam mulutnya seseorang itu benang yang bersambung ke perutnya. Seperti bahwa makan ia seseorang waktu malam akan kanafah, nyan hana teupeu makna, dan tertinggallah dari kanafah akan benang di mulutnya. Menentang atasnya ketika itu puasa dan sembahyang, karena batal puasa dengan telannya benang, karena telan itu makan atau cabut. Meunyoe untuk puasa bandua bahaya, taôt makan, tacabut muntah. Dan karena bateue seumayang dengan kekal beunang, karena meusambung beunang dengan najis di perut. Nyan kiban tapeugét. Jalan solusinya bahwa dicabut benang dari seseorang oleh lainnya, padahai dia seseorang itu dalam keadaan lalai. Tayue tarék bak gob, bèk tathèe. Tayue kalon tamon nyang teungoh lalai geutanyoe, jak ureueng tarék beuneueng. Nyan solusi. Maka jika tidak ada seseorang itu lalai dan kemungkinan daripada menolak orang cabut, terbuka puasa. Karena yang namanya cabut cocok bagi tujuan keinginan. Meunyoe tabiarkan dan tatulak ureueng nyan bèk icabut, dinisbahkan cabut kepada dirinya seseorang, walaupun nyang tarék gob, karena cocok dengan heuet, meunyoe sadar, kira-kira buet droe puasa. Pat beunang tu? Jadi kon makanan nanggroe ureueng nyoe lah, dan nanggroe gob mungkin na serat-serat nyang lagèe beuneueng, lheueh tapajoh tinggai lam babah dan trok keudeh lam pruet. Kheun Zarkasyi, kadang hana geuteupeue di ateueh keujadian nyang demikian oleh ureueng nyang maklum deungon ini jalan dan berkehendak ia akan terlepas. Na ureueng hana geutu'oh cara ka keujadian ateueh gobnyan, hana geutu'oh solusi bunoe cara untuk bèk bateue puasa dan bèk bateue seumayang. Gobnyan ingin beuterlepas dari musibah nyan. Fatariquhu, maka solusi bagi ureueng nyan, geupaksa ureueng nyan lé hakim ateueh cabutnya. Nyan jak bak KUA, yue paksa untuk tarék bak droe dan tidak batal puasa, karena orang tersebut sama seperti yang dipaksakan. Dan sekira-kira tempat tidak ada baginya sesuatu daripada demikian. Ureueng tarék nyang saat geutanyoe lalée, hakim pih hana, wajib atasnya seseorang cabut atau telan. Hanjeuet biarkan lagée nyan, meunyoe kon tarék, ôn. Karena memelihara di ateueh seumayang. Karena meunyoe mantong dari babah meusambông ngon najih, entah seumayang. Karena huköm seumayang leubeh brat memandang dengan puasa. Keudali geupoh maté ureueng tinggai seumayang. Meunyoe ureueng tinggai puasa, paling-paling digeureumpus, ditahan makan minum selama fajar sampai terbenam matahari. Geutanyoe tapeusapat aju padub boh nyang kana peundapat dan nyang mudah eunteuk, bék tahe mantong. Dan kheun sebagian ulama nyang kana lom, ta'yin atasnya, utnya pada ini kondisi. Meunyoe hana tatuho tajuli, nyang dua bunoe hana mungkin, hana solusi laén, wajib ta'yin, kan wajib in, ut, dan jangan ditarik. Karena meunyoe ka tatarik, meunajis mulut, ka payah mita ie, jak rhah babah. Padum boh ka lhée lé. Nyang keupeuet, nyang mengefek kepada bateue puasa, masuk benda dari benda-benda dunia. Walau sedikit, yang namanya in, walau sedikit, seperti wijen. Sineuk aneuk lingong kan halôh that. Ubé uram jarom. Kon ubé ujong, ubé uram jarom. Au lam tu'kal, ataupun benda yang tidak dimakan, lagée anak batu. Kon Teungku Ibnu Hajar. Jaufan, hôi tamong dalam rongga. Dan takalon teuk toh nyang geumaksud dengan rongga. Artinya, peue makna dukhuli ainin jaufan, artinya batallah ureueng berpuasa dengan sampai benda dari demikian benda dunia kepada mutlak rongga dari tempat tembus yang terbuka. Jadi, trok u batén dan teuhah. Makna teuhah, jeuet tapeuhah. Lagée babah kan hana teuhah sabe kan, kecuali ureuëng teungeut. Ureuëng teungeut nantong kalon na teuhah babah. Ma'al amdi wal ikhtiyar wal ilmi. Ya, ata likot lhée boh tetap berlaku inoe. Ada unsur kesengajaan, tidak dipaksa dan mengerti hukum. Wa minal ainil huknah, dan termasuk benda yang masuk ke dalam rongga, taboh ubat bak dubur. Nyang ka hék bacut na. Ubat hana itamong, rasa ubat nyang itamong. Huknah geuboh ubat bak dubur di luar, tapi meresap keu rasa ubat nyan u dalam, nyan geukira in. Di antara in rokok yang ma'ruf. Dengan bersalahan asap bukhur. Bukhur nyang teuteuek inoe kan, kumenyan, meunyoe jameun nyan hana peue, karena kedudukan bukhur itu sedikit, han saban lagée rukok. Rukok ka hana ipoh laén watée tapiep, peulom meunyoe na tahin. Nyan masuk semuanya. Bahkan dalam asap nyan na nikotin. Jadi rukok han jeuet, asap kumenyan jeuet. Nyan in donya. Ada nyang kan, watée han item han jeuet teukarat. Dan adapun in syurga, mana terbuka. Dan doa tapi beuna turun manna dan salwa. Pajoh-pajoh na bukti. Nyan nyang payah takaji doi-doi dodol. Peutamong dalam huknah. Huknah kan di luwa ubat. Meresap rasa ubat nyan dalam dubur. Geukira in. Cit kalon huknah lé nyoe meunan. Nah, lé nyan meunyoe odol nyan cit ka lam babah, cuma zahir, kon batin. Lheueh tasikat, takumur, tinggai rasa. Nyang jadi masalah kan, peue disamakan dengan huknah, meunyoe huknah bunoe rasa cit, kon in. Terserah bak lajnah lah. Oh, na itamong berarti dalam ubat bak dubur melalui injeksi ataupun semprot. Beda. Hana meudaleh ngon doi-doi. Nah, benda yang masuk. Dan bermula yang dimaksudkan dengan mutlak rongga, itu tiap-tiap barang yang dinamakan rongga, walaupun tidak ada kekuatan untuk merubah makanan dan obat. Hana pabrik sapeue inan, tapi ruhueng jih, trok bak batin. Kekuatan untuk merubah lagée pruet, maidah kan dirubah makanan. Nyoe hana rongga cit. Jadi hana syarat rongga yang masuk sesuatu in yang membatalkan puasa beu-ék irobah makanan. Lagée halkum, hana sapeue pih, jalan tol lagée kan. Blub di dalam pruet, idéh baru dirobah. Batin telinga hana cit. Dan éh lilin. Nanduri éh lilin untuk nyan teuk neucipet bak ulée boh, ya, teuk aneuk miet nyan, nyan keuh éh lilin. Dan Saboh teuk bak puténg mom. Meunyoe tanyoe hana that deuh, atau ureueng inong deuh keunan na eumpeuen aneuk inan. Misalnya, nyan nyang puténg mom salah. Meunyoe éh lilin bak zakar, bak peunis, misalnya lubang nyang na bak puténg beuliong. Oleh karena demikian, jok bunoe hana meutéh beuék dirobah makanan dikaloe ipeutamong lé sidroe ureueng akan kayèe lam teulinganya atau lam éh lilinnya, maka sampai ianya kayu keu batin, ya, karena asai ka itamong. Aftara, batal ianya puasa. Nyoe nyang penting. Dan sepatutnya jaga-jaga dikala istinja. Istinja na turi. Keuntôh ék, keuntôh ie, rhah. Watèe tarhah, karenanya pekerjaan kapan dipeutamong dari jarinya sedikit saja dalam duburnya terbuka. Jadi harus hati-hati, bèk sampai itamong ujong aneuk jaroe lam dubur. Meunyoe ka itamong bacut mantong, hana payah beutrôk lam pruet keudéh. Bateue. Maka leubèh gèt hal-hal nyang toe keu bateue nyan takerjakan sebelum imsak. Karena yang berfungsi adalah batin. Batin nyoe untuk peugleh inan. Kan geuyue culok aneuk jaroe. Nyang keujeuet segala sesuatu taneuk tamong dalam ibadat, ék leumo lé, belajar. Man, mantong. Nasah. Nyang padahai untuk menghilangkan wiswas. Ubit. Lam puasa. Bateue. Bacut mantong itamong. Inan karena hana istilah batin meunyoe bak dubur. Dan demikian, jikalau dikerja dengannya oleh lainnya, akan demikian dengan ikhtiarnya. Ureueng laén jak cungke ék tanyoe, iculok aneuk jaroe. Bateue cit. Meunyoe kemauan geutanyoe. Barô bateue meunyoe iculok aneuk jaroe ureueng laén, jak cungke ék kreueh, seulama hana tawakuf keuluar dahi ateueh memasukkan jari dalam duburnya. Wa illa, hai tatran, hai teubiet-teubiet, ka keuh adkhalahu wala fitra, jicungke. Karena meuhana eunteuk tarhah pih han suci lom, meunyoe mantong icungok inan kan, iteubiet han item. Itamong dalam pih han item, kan han suci watèe tarhah. Nyan ka jeuet tongkrak aju. Dan bermula dhabit dukhul muftir. Ék na itamong bak rongga bunoe baru batal puasa. Na dhabit bahwa sampai ianya muftir dakhil bagian dalam, sehingga barang yang tidak wajib rhahnya pada istinja. Nyoe ka peurunoe lom. Nyang deuh watèe taran nyoe dubur ilèe, na inong agam. Nyang zahir, nyang hana deuh batin. Itamong sesuatu nyang batal puasa, ka trok bak nyang hana deuh. Meunyoe én nyang deuh zahir, lewat nyan baru batin. Ka abéh nyang jiulang-ulang. Dengan bersalahan barang yang wajib basuhnya barang pada istinja, maka tidak batal puasa. Nyang deuh watèe tatinggong, nyang deuh bak dubur watèe taran ék, zahir. Ék nan itamong hana bateue lewat nyan. barô. إذا أدخل أصبعه ليغسل اليد التي فيه. Pajan han bateue apabila dipeutamong jarinya untuk membasuh puan, tiat tahi tu, kelimis-kelimis ék nyang na padanya nyang zahir. Dan bermula saban ngon aneuk jaroe bunoe. Bunoe kan aneuk jaroe taculok, meunyoe ka leupah batas zahir, bateue. غائط خرج منه ولم ينفصل ثم ضم دبره فدخل منه شيء إلى داخله. Ék kreueh, yaitu bit ianya ék kreueh daripadanya dubur dan han item terpisah, meugantung, takoh-koh na putôh. Han, geunting ka tumpôi, payah cok batée sah. Kemudian digampét duburnya, geugampét, kan teukoh hingga jatuh u yup, masuk ia darinya ghaid sesuatu ke dakhilnya. Watée tagampét dubur, ata nyang ka teubiet bunoe na itamong u dalam. فيفطر, maka bateue, tapi kait sekira pasti masuk sesuatu darinya ghaid sesudah burut keluar dari maidah. Nyang kan nanya manék ni, manék kan? Manék harus pasti, meunyoe ragu-ragu antara na itamong ngon hana itamong, lanjutkan puasa. Dan keluar dengan in rasa. Nah, ka jeuet kan? Doi-doi manoe. Odol. Ka yakin lé. Ka yakin keu lôn kitab, kalau lôn tukang baca sagai. Hana buku, rih. Angin. Watée ipuih angin tahah. Meuri tarék pruet teuh. Hana buku. Kadang-kadang tapompa, pompa rot punggong laju. Tarék pruet keudeh. فلا يضره, karena keluar rasa dan angin tidak mudarat. Nyoe ureuëng magun. Jeuet rasa kuah, tapi bék uet. Cuma makruh. Ada fala puasa. وبالجوف, bunoe masuk in dalam rongga, keluar barang jikalau disusuk pahanya misalnya, tatôb ngon jarom bak paha. فلا يضره, hana bateue puasa, karena hana rongga. Uram bulée nyan kan rongga yang terbuka. Nyan bateue suntik boleh. Karena hana rongga yang terbuka. Bahkan meunyoe diinjeksi nyang ka hana mita uram bulée kan? Ateueh kulét laju kan? Itôb laju. Dan dimaafkan daripada maq'adah mabsur. Apa? Ureuëng teusut lubong. Ambien. Bawasir, bék Fuad Bawazir. Bawasir, teusut lubong. Óh ka teubiet u luwa. Meuhana tapeutamong ngon jiteuga. Meuingkeh. Na tahu meuingkeh? Tinggai punggong dikeue. Lagée ureuëng rukuk. Ya? Karakek. Sehingga jikalau tawakuf masuknya maq'adah, ateueh tolong dengan telunjuk, aneuk jari dimaafkan daripadanya. Oh, rupanya meunyoe droe jih hana masalah, tapi watée tapeuleueb payah bantu ngon aneuk jaroe, bri tamong aneuk jaroe bacut lam dubur. Ya, nyan ka kondisi darurat. Berubah hukum. Dan dipahami daripada taqyid dengan manfaz maftuh, rongga terbuka dan tembus. Bahwa sungguh yang sampai dengan diminum oleh pori-pori tidak mudarat. Jiteukeunyi minum. Serap. Nah, kena penting bahasa. Diserap oleh pori-pori. Tantram droe. Maka tidak mudaratlah memakai ceulak. Nyang ceulak bèk salah surah. Ilôn jameun lôn pike ceulak, keunsé itam nyan geupleue bak alis. Nan ureueng alis. Rupanya kon ceulak lam mata. Na goe jih taseupet ngon lumpuk mata yub dan ateueh tatarék teuk tinggai itam dan meuri di lam reukueng teuh. Rasa ceulak hana peue-peue. Walaupun diperdapatkan bekasan ceulak dalam halkum. Sebagaimana barang hana mudarat manoe ngon ie, walaupun diperdapatkan bekasan dingin atau panas dalam batin. Panas meunyoe ie su'um kan, dingin meunyoe ie leupie. Ka glah nyan, nyan ka teujawab mandum bèk tanyong-tanyong lé. Ya, dan ureueng nyang teumanyong lagèe nyan hana jaweueb. Oke, tanyong lé dui-dui kiban. Ha, tamanoe that kiban, kana mandum. Pakai ceulak, kana mandum. Tidak batal puasa dengan liur yang suci sirfin lom. Liur suci tidak bercampur dengan makanan. Suci tidak berdarah. Ie babah hana darah, ie babah murni, ie babah tok hana sisa makanan. Han bateue, jeuet ngon. Nyan mungkin meunan geupeugah lé Allah mahan, nyoe ie babah pih payah taulée, bebe maté teuh. Min ma'danihi, nyan kon ma'idah nyan, ma'dan, teumpat ie babah. Babah. Beutôi kan? Oh, kana nyang pat lom. Dan dianya mahal ie babah seluruh mulut. Jadi, dari N igoe u dalam lah, atau N bibi, N bibi u dalam nyan ie babah bék na sisa makanan dan bék na najis, bék na darah, jeuet ngon dalam kondisi geutanyoe berpuasa. Maka artinya, ya, artinya matan. La biriqin tahirin sirfin min ma'danihi, peue maksud? Artinya, maka tidak mudarat sampai liur dari mulut akan batin. Dari mulut taun trok lam pruet, hana peue-peue. Idza kana tahiran, apabila ada liur itu suci dan tidak bercampur dengan lainnya. Bék na sisa makanan. Nyan lam babah jeuet ngon mandum. Inoe, ikalon ipeuteubiet ia seseorang liurnya dari mulutnya atas lidahnya, ataupun ditamon ia seseorang liur atas lidahnya, kemudian dipeuteubiet ia akan lidah atas tarfihi, ya, u luwa bibi, kemudian dipeulom-lom dalam, hana terbuka. Ie babah ateueh lidah, tapeuteubiet u luwa, tapeutamong lom, hana peue-peue. Atau tatamong ilée bileu ateueh lidah, tapeuteubiet, tapeutamong lom, hana peue-peue. Pakon? Karena lidah bagaimana bolak-balik, artinya di dalam u luwa, dihantongkan dari mulut dalam mulut. Adak talien u luwa, geukira dalam mulut. Maka ie babah nyang na di ujong lidah, nyang ka iteubiet u luwa ateueh lidah, tapi hana peue-peue. Nyang ingat beugét, ateueh lidah. Hana ti, ie babah maméh watée teungeut. Iteubiet ilée kon ateueh lidah, tatarek lom dalam. Ie babah maméh. Mas. Dengan bersalahan barang apabila keluar ianya liur dari ma'dan. Ma'dan bunoe mulut kan? Kal kharit, ila hamratis syaffatain. Lagée liur yang keluar kepada merah pipi. Merah pipi nyan kan ka di luar. Ataupun ada liur itu bercampur dengan lainnya, seperti sisa makanan, ataupun liur bernajis, seperti berdarahlah gusi. Beutôi bahasa Aceh gusi. Kebetulan atas berdarah gusinya, nyan yadur. Jadi, meunyoe kon ateueh lidah, ka bak pipi, tatarék lom u dalam, atau meudarah gusi, taun, i babah ka meudarah gusi, bateue puasa. Tetapi, jikalau dibalakan seseorang dengan demikian, dengan sekira-kira mengalir selama-lamanya, atau banyak waktu mengalir u luwa keudroe, dimaafkan dengan barang yang sukar pelihara daripadanya. Nyoe ka tamong bab darurat, berubah hukum. Secara normal bunoe hanjeuet meunyoe ka ateueh merah bibir. Tapi meunyoe ka jeuet keu adat, ka tinggai lom keu ureuëng mumè hawa, ya, u teungoh malam, hana tho ék, ya. Hana aneuk meureuh-reuh i babah. Nyang meureuh-reuh i babah nyang hana pat peutheun nyan. Ateueh ka ateueh pipi, jih lom nyang na peue-peue nyan. Bèk jôk jalak sikrek, ya, sampoe lé. Tho pipi ndeuk. Dan mubadalah buskuh. Rudah? Ya. Dan mubadalah rudahnya. Dan dimaafkan daripada bagasannya. I babah, peue nyang ka meudarah. Peue ka ilée bak pipi bunoe. Meunyoe bak pipi tatarék hanjeuet. Tarudah kan habéh mandum. Tinggai beukasan nyan hana payah lap. Nyoe na cit ureuëng mè jan neuku sikrek, untuk lap-lap pipi watée ka meu-ié babah nyan kon saléh bangai. Tanyoe that ureuëng ka jumah that ibadat saléh mandum. Dan hana jalan keupada geupeubrat seseorang untuk rhah bibi. Asai ka na ié babah bak bibi, rhah lé, bék tinggai beukas. Adakala lap, hana, sepanjang hari. Kecuali karena surah takdir bahwa sungguh liur itu mengalir ataupun menguap selamanya atau pada kebiasaan. Dan terkadang-kadang apabila dibasuh, bertambahlah percikannya, ya kan? Geuyue rhah bibi, antara bibi, ié tarhah nyan, ié luwa kan? Ha, ka meutamah lom. Payah lap, ujong-ujong payah lap. Hana trok keunan geupeubrat geutanyoe dalam beribadat. Nan pandangan Asy'ari. Hana roh. Geukomen lé fuqaha nyang laén teuntang peundapat Asy'ari, fiqhun zahir. Nyan fikih dan hukum jelas. Dan kalau kekal di antara gigi sesuatu daripada bekasan makanan dan azhar daripada lemah daripada pisah dan rudah, maka itajôh ia sisa makanan serta liurnya ke rongganya dengan tanpa ikhtiarnya, tidak mudarat lom. Na tinggai bu hineuk, ha, lam rueng gigoe. Ka lheueh tasikat, ijih keu ka brat that ilô dalam. Dudoe, hana tathèe ka itamong lam pruet. Watèe taun, ié babah, hana bateue puasa. Dan tidak mudarat, artinya tidak batal puasa sampai lalat. Ureueng teungeut teuhah babah bunoe na. Operasi lalat laju. Atau debu bak jalan, jalan jameun. Ya lah, hana teumé rasa, kana aspal. Ilôn buet-buet jameun mubalét ngon moto geureubak ijak. Ataupun ureueng ayak teupông, dhoi teupông nyan, peue basa Indonesia? Dhoi. Watèe geuayak teupông, dibeudôh lagèe beudôh asab. Nyata nyan nilop lam idông, hana peue-peue. Peunteng surah kan, nan hom. Jinoe pih hana lé, hana lé ureueng ayak teupông. Top teupông hana, sapeue hana. Ka jeuet cit. Laén pitan. Jinoe ka serba bloe mandum. Zaman menjelang uroe raya ka geundram, breueh leukat, breueh biet, nyan top, oleh top, ayak pisah yang kasar dengan yang halus. Yang kasar top lom. Nanti yang halus, bôi, doi-doi, makanan-makanan kueh mangat nyang halus. Bahkan na saboh tingkat teuk han meumada ngon ayak. Diikat ija putéh nyang lipéh bak saboh teumpat, geuruwah teupông keunan geuyue pleue-pleue meunoe. Sirke. Meunyoe bahasa India, sirke naiki. Mehe. Nehi, nehi, betul. Ilôn lôn tu'oh mandum karena hana aneuk inong umi lôn. Jadi, peugöt kueh, magun, tapi sajan umi lôn. Dudoe baru ka rayeuk lôn, na saudara di Sawang, di Kuala Nyeue, hana SMP watèe nyan. Jak SMP u Krueng tinggai rumoh. Ya, baru lôn broken home, hana tinggai rumoh lé. Broken home. Oke. Dan jika sengaja ia seorang buka mulutnya karena demikian, oh ayah kan? Walaupun sengaja, sengaja taha hawa teuh keu lalat, itamong keudroe ka tatamong. Hawa teuh ka abéh bak jalan, sengaja taha watèe plueng moto taha. Ada kala watèe taayak teupông, hana peue-peue. Li'anna sya'nahu usrut taharruzi an. Karena posisi tebu lalat, ya, teupông meunoe, abéh teupông sukar pelihara. Dan tidak boleh tidak daripada takyid debu dengan tahir, tapi bèk asam peunan nyan. Èk limo, moto iplueng ateueh èk limo thô ipeudeuh ateueh abéh nyan, hana silé nyan. Fayadurrun najisu, oleh karena geukait u suci, mudaratlah oleh najis. Dan tidak mudarat lom menelan air bekasan madmadah pada wudu. Itu seumayang. Itu seumayang hana payah lap babah. Dan bèk lé that neurudah, na tinggai bacut, neu'on laju. Ata-ata nyang ka jeuet bèk susah. Ladôm sampai lagèe nyan lahé ibarat kitab, pike keudroe gohlom, hana paih. Anjing kan. Karena sukar pelihara, untuk lap hana geuh wajib. Dan tidak batal puasa dengan itajô ié lam rongga mughtasil an janabatin. Manoe rayeuk. Ureueng manoe rayeuk, boh manoe janabah, boh haid, nifas, tanpa sengaja itajô ié dalam rongga, biasa lam punyueng. Punyueng meunyoe hana tagosok-gosok bacut keunan, na rata ié lam lipatan-lipatan bak tapeurata nyan, tapi beumanoe wajéb. Itajô u dalam, nyan hana peue-peue. Bèk teuka reuncana tagun bu laju. Neh? Peusan bak ma jih laju, nyang ka jeuet tagun bu, keucok uroe pakon, bak kumanoe manoe, neh? Ka itamong, iya. Tapi kait bila ghimasin, tidak menyelam. Meunyoe tameunyelam dalam ié le, nyan itamong taksir, pakon? Pakai ilmu alam. Geutanyoe saat tanom lam ié ada tekanan. Tekanan daripada air mencari lubang untuk masuk. Nah, jadi meunyoe tanom taksir, karena sifat ié mencari lubang untuk masuk. Apa yang naik tamong laju. Kesimpulan, ya, galak di kitab nyoe. Ka mau gawa bunoe na kesimpulan. Bahwa sungguh ureuëng puasa jikalau mandi daripada haid, nifas, janabah, bitajok ié kepada rongganya tidak batal, ka saboh. Dan hana tinjau kepada mungkin peusingat kepalanya. Ka mungkin watée taplé ié, nyoe taplé ié rot u, singat u ié, bék singat uneuen. Taplé rot uneuen, singat u uneuen, nyan han trok keunan geupeurintah lé agama geutanyoe. Mungkin, mungkin, tapi hana trok keunan peurintah. Dengan sekira-kira tidak masuk sesuatu. Pakon hana geutinjau keunan sukar. Tetapi jika dimaklumkan dari kebiasaan seseorang demikian, haram atasnya. Ha, hai tamanoe, taplé ié bak ulée, wajéb idamong lam punyueng, nyan ka hanjeuet lé. Payah jaga, payah singat lagée haba bunoe. Ha, wala kafarata alaihi, buka. Ha, dua mulo, nak bak tamat. Jika dimaklumkan dari kebiasaannya seseorang demikian masuk air dalam telinga saat mandi, harumlah ya. Inghimas, nom hareuem. Wa aftara qat'an, bateue puasa hana khilaf. Jika mungkin dari mandi atas kon demikian hal. Na pat manoe bék payah nom. Dan mungkin geuhindari bunoe dengan singet-singet. Ya, neugeurah rot uneuen, singet uneuen. Geurah rot wie, singet u wie. Nyan ka guru bacut na. Misal demikian manoe nyang sunatkan, ka tamah lom. Kon hanya manoe wajéb, manoe sunat, uroe Jumat, uroe raya. Nyang hana itamong, ghusl litabarrud. Manoe leupie-leupie, ka hék keureuja, ka panas badan, nyang hana rôh, maka tidak dimaafkan dari tamong-tamong ie manoe meuleupie-leupie. Dan demikian, jikalau terjadi daripada kon ma'mur bih atau dari ma'mur bih dengan ikhtiarnya. Manoe tabarrud hana geuyue bunoe, ha, hana geumaafkan. Adakala nyang geuyue tapi na ikhtiar bri tamong ie lam punyueng, nyan hana bateue. Dan jikalau dituju ie madmadah atau istinsyak kepada rongganya. Watée wudhu kan sunat peutamong ie lam babah dan idong. Ka itamong tu dalam. Maka jika ada peutamong ie serta mubalaghah atau na ia dari puan ti Rabi'ah. Peue nan tulisan. Mubalaghah, brat that tahirup ngon idong ataupun brat that tapasoe ie lam babah, nyan bateue puasa. Teuma meunyoe biasa-biasa mantong, pasoe lam babah, pasoe lam idong hana tahirup bak trok bak peudeh, nyan hana peue-peue, peue Rabi'ah. Kali keupeue nyang geuyue kon lhée goe, kali keupeue kon makmur. Cot teuh. Kon cot geukheun lé ureuëng tuha katanya, hana geuyue tapeubuet kon cot teuh. Geuyue lhée goe, peuet goe tamadmadah istinsyak. Nyan meunyoe ka yakin, trok u batén bateue. Wa illa fala, hana mubalaghah, kon kali keupeuet, hana bateue. Dan setengah dari yang membatalkan puasa, haid dan nifas. Dalam kondisi berpuasa, ka trok jamé. Ureuëng jameun that geuhoreumat. Teungoh geupuasa, ka trok jamé nyan. Boh haid, boh nifas, bateue. Dan wajib di atas keduanya qadha sesudah selesai darah. Ka suci. Wal wiladah. Pulo, mubtilat lom, melahirkan. Walaupun bagi alaqah dan mudghah. Alaqah buleuen pertama. Mudghah buleuen kedua. Gohlom meurupai aneuk mantong darah, adakala mantong asoe saboh cak rom kasé. Jeuet pih kasé. Lanjut. Walaupun hana ikalon lé ureueng inong akan darah. Tu lahé alaqah, lahé mudghah, hana meudarah. Bateue cit puasa. Ighma kullal yaum. Pitam sepanjang hari bateue puasa. Junun walaupun sebentar, waktu siang, meunyoe pungo, walau siat bateue. Wariddah, murtad, wal iyadzu billahi ta'ala, dan berlindung dengan Allah Ta'ala dari murtad, walau lahzatan, walau sekucup mata. Dan kumpulan yang membatalkan puasa 10. Nah, nyan kesimpulan nyang ka geucok, kesimpulan ka meulumboh 10. Dan mudah-mudahan Kasim